Azul fell-am ula d kečč. Ayi, illa yid-neɣ Maziɣ amecṭuḥ, azul a Maziɣ. Ssarameɣ tgerrzeḍ a Maziɣ, labas? Tḥemmleḍ tamaziɣt Musawi? Ṣaḥit. Ihi, nniɣ-d ass-agi neɛreḍ ad d-nerr ɣef temsizzelt-nni i d-niwi ussan-agi, asmi d-neɛreḍ xalti Zahra n At Ɛekkuc d xalti Faḍma, tella yid-neɣ daɣen Mbarka ass-nni, nemmeslay-d ɣef leɛwayed n tjaddit, nemmeslay-d ɣef ṭṭhara, amek akk i xeddmen zik di taddart-nneɣ neɣ Leqbayel s umata. Fkiɣ-d kraḍ n yisteqsiyen neɣ tlata n yisteqsiyen. Asteqsi amenzu: anwa-t ṣṣaneɛ n taddart Iwaquren zik? Pirul Rams, azul, azul a Massa, ɛeslama Suhila. Azul fell-am a weltma lɛali, a yelli yiwet tamelḥant. Ass-agi kem Nadiya, ziɣ ur kem-wɛiɣ ara, tcetbi-kem d asawen, ur kem-wɛiɣ ara, twenneɛḍ-d iman-im, aql-i lḥemdullah, ass-agi ferḥeɣ imi yi-d-tefkiḍ azul d aḥmayan, aql-i rriɣ-am-t-in s lferḥ. Sɛiɣ ar d aqcic kemm i d yelli, ma tebɣiḍ ad iyi-taɣeḍ awal. Ṣaḥit a Suhila, ṣaḥit a xalti Faḍma. Ṣaḥa Remḍan-im, ṣaḥa lefḍur-im, tuẓam ttuba, weltma ǧǧiɣ-tt-in, tuẓam teɛya. Ṣaḥit Nura Taqbaylit, ass-agi iɛedda-d uwennit-nni-inem, azul a Nura, ɛeslama-m. Icbeḥ ass-agi YouTube, acḥal tigi ur d-ffiɣen ara iwenniten-is. Riyaḍ Ḥercawi, azul, azul a Riyaḍ, ɛeslama. Neǧma Ɛesker, azul fell-akent a tucbiḥin, ɛeslama-m a tamelḥant. Ḥafiḍa Seɛdawi, azul i tmelḥanin i yettcebbiḥen tignatin mkul tikkelt. Ɛeslama-m a tucbiḥt nniḍen. Nura Taqbaylit s lehna, ihi tefreḥ, ihi ad tawiḍ arraz ass-agi, ad s-tefkeḍ i xalti Faḍma. Yak a Nura. Meskint telmu tebɛed, teqqar-d, umayna tefkiḍ i Nna Ṭawes, ass-agi tella xalti Faḍma. Middu Smaɛil, azul fell-akent a tucbiḥin, ɛeslama-m, azul fell-am. Azul fell-am. Ma Ɛesker, taxeggaḍt. Isem-is akken toujours. Yasina, Yasina. Semḥeɣ a Yasina, wellah. Farida Tabani, azul fell-akent a tulawin lɛali, azul fell-am a tameṭṭut lɛali. Farida Tabani tenna-k ad d-aseɣ yiwwas i Iwaquren, nettat n Tizi Uzzu. Ɛeslama-m a Farida, s lferḥ d ameqqran. Ṣaḥit, ɛeslama-m a Farida, atan ad kem-nettraǧu. Karima Boutmar, azul, azul, ça va, enfin, vous êtes de retour, je suis contente. Ɛeslama-m a Karima, azul fell-am. Ḥucat Nasira, azul fell-akent les braves femmes, ṣaḥit a xalti. Amin Ciku, azul fell-akent a tucbiḥin, azul a Amin. Wagi n At Mlikec n Tezmalt. Ṣaliḥa Afalay, azul fell-akent mesdames, azul a Ṣaliḥa. Donc, ad d-alseɣ i yisteqsiyen, neɣ ad d-ɛiwdeɣ i yisteqsiyen n wass-nni. Incal, azul, azul fell-am. Asteqsi amenzu, anwa-t ṣṣaneɛ zik di taddart Iwaquren i yesseḍharen i llufanat? D Lḥaǧ Ceɛban At Baznut, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Wagi d asteqsi amezwaru. Asteqsi wis sin, amek i s-neqqar i le voisin neɣ lǧar s tmaziɣt? Neqqar-as anarag, yiwen anarag, aṭas inaragen. D acu nniḍen i d-fkiɣ? Wis tlata, rrbiɛ-nni n lleft neqqar-as aherfil, nenna-d yesɛa l'oméga 3. Xedmen-t i umeqful, xedmen. Riyaḍ Ḥercawi, nekk d Ɛli Ɛumar. Ok, Riyaḍ, ɛeslama-k. Middu Smaɛil, maɛlic, ulac uɣilif, yewɛer cwiṭ. Wala yewɛer aṭas a Yasina. Daymen ilaq ad s-ttɛawadeɣ. Wiza n Ayt Ceɛlal, mselxir fell-akent, lɛeslama-nkent. Ɛeslama Wiza. Azul sya s Aẓru n Ṭhur. Farida Tabani, merci beaucoup, tout l'honneur est pour moi, ad kent-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥit a Farida, ḥuddu aḥunnu fell-am. Melmi d-tusiḍ, tiwwura n taddart-nneɣ ldint i myal yiwen, i myal yiwet. Siyaḥ Insi, azul fell-akent, azul fell-am a Nadya n At Ɛli Waɛmer seg Sellum. Donc, tiririt ɣef yisteqsiyen d wigi, ad teqqarem s lxir ay udmawen n lxir. Di leɛḍil ad d-kecmen akk wiyaḍ, ad d-sɛeddiɣ awal, Notni Max. Bonsoir fell-akent a tibaḥanin, ɛeslama tameddakelt, ɛeslama, azul fell-am. Xalti Faḍma, ahat ad ɣ-d-tawiḍ akka kra n ucewwiq, neɣ, ḥemmleɣ icewwiqen, ḥemmleɣ icewwiqen. Teẓriḍ belli, semḥ-iyi a xalti Faḍma, même Farida n Ayt Ceɛlal-agi txeddem icewwiqen? Tceggeɛ-iyi-d seg-in kra n icewwiqen, mackit-ten, ma ca Allah. D imxulaf. Tiswiɛin ad d-asen, tiswiɛin ttruḥun. Akka, d tidet. Akka i tettili lḥala. Tikkelt mi ara qqimeɣ deg yiḍ weḥd-i, wellah ar d igerrujen i d-yettnulfun. Ad ttcewwiqeɣ akka deg wusu, ad senznuzeɣ ma qeddceɣ wala, ad iyi-d-asen d imxulaf. Ass-n ara d-awḍeɣ akka d awal-agi en direct, ini iɛerqen akk, ini iruḥen akk, tiswiɛin ad d-asen di ṣṣwab, tiswiɛin Rebbi meɛzuz ɣef leɛqel. Akka, d tidet. Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Xemmem ihi, anwa acewwiq ara d-tawiḍ? Cahra Ben Ɛli, azul, ɛeslama-m a Cahra. Kahina Sɛidi, anita i d-yufraren? Mazal a Kahina, ta werɛad nexdim le tirage au sort. Qqimet-d yid-neɣ, ad nexdem tasɣart, ad twalim ahat d kemm ara d-yeddun, yiwen ur yeɛlim. Ncallah, Siyaḥ Tinsi. Mazal, mazal ussan, mazal lxir ar zdat. Tikkelt-agi, ma s tikkelt nniḍen, ma tṣallim, trebḥem. Ncallah, ncallah. Am teqqar Nadya n At Ɛli Waɛmer, ula d nekk ḥemmleɣ icewwiqen, wara yilin yid-m a xalti Faḍma. Ini-as ad kem-iɛuzz Ṛebbi, wafen d lǧiran, nemyeqrab, teqreb yerna deg Sellum. Di Sellum, lmeɛna tebɛed, ula nekk aql-i, nettat d taɣribt, nekk aql-i d tayeḍ. D winna. Wafen ad nemlil deg wass n lɛali, yal yiwet ad d-tefk tamusni-is, ad nemɛawan, ad d-nerni teqbaylit. Afus, ad tali teqbaylit. Akka i bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči kan ad d-iniɣ ẓid ɣef tayeḍ. Ad neɛdel afus deg ufus akken ad nali. Akka i bɣiɣ taddart-iw. Ncallah, ncallah ad aɣ-iɛiwen Ṛebbi sebḥanu. Ad aɣ-iɛiwen akk lmumnin akka, kra d-yessawalen akka yakk yefreḥ. Akka, d tidet. D lemɛawana yakk, lemɛawana afus. Ɛni hala taqbaylit-agi tuḥwaǧ myal yiwen. Faṭima Saɛidi, semḥ-iyi a xalti Faḍma. Azul a massa, ṣaḥit. Nna Faḍma, mbarka, ɛeslama-s. Ɛeslama ma Faṭima. Kenza taqbaylit, azul fell-akent, ɛeslama ma Kenza. Siyaḥ Insi, am teqqar aql-aɣ d lǧiran d imawlan irkelli, Sellum d Liṭwal akked d lǧiran. Wizan Ayt Ceɛlal, azul wayeḍ, ur d-rriɣ ara ɣef isteqsiyen, nemxalaf amek i nhedder. Maɛlic a Wiza, heddrent s Yaziɣ nutenti. Timellayin. Tḍeymeḍ, tḍeymeḍ a Wiza, tilaq ad terriḍ-d. Naṣer Mesɛudi, bonjour, ça va bien, ɛeslama-k a Naṣer. Siyaḥ Insi, ncallah ma ɣezzif leɛmer, am yiɣezzif Rebbi di leɛmur-nkent, ad yessiɣzef Rebbi di leɛmur-nkent. Xalti Faḍma, ɣur-m ihi awal. Inay ula k-yehdu Rebbi, ad tseggmeḍ tikli, ar tecbuḍ tizziwin-ik. Oh. Daymen neɛya deg usteqsi, nerwa lemḥani. Ay aḥnin ḥudd fell-aneɣ. Oh. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu, ma nesɛa ddnub ad ɣ-t-imḥu, aɣ-d-ggrin wussan yelhan. Oh. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu, ncallah ad neḥlu, ad nuɣal am zik-nni. Oh. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt a xalti Faḍma. Ɣas. Faṭima Saɛidi, teqqar Nadiya d yemma-s n Usyana, d yemma-s n Suhila. Azul fell-am, ɛeslama. Faṭima. Ṣaḥa lefḍur-im, ma yuɣal-ikem-id cwiṭ, ǧǧiɣ-s-in iqerḥ-is uqerruy-is. Faṭima Saɛidi, teqqar Les Saɛidi-nneɣ, Allah ibarek d imedyazen. Ṣaliḥa Afalay, l'importance de participer, pas de gagner. Voilà, Ṣaliḥa. Ma ternam-d awal n teqbaylit, déjà pour moi, trebḥem. Anarrag d lǧar. Aṭas ur neẓri ara ahat, wissen. Wizan Ayt Ceɛlal, am yeɛfu Rebbi, a tamɣart lbaraka, ṣaḥit. Tanina Deḥmani, azul, azul fell-am a Tanina. Malika n xali Sliman, azul fell-akent a yessetma. Ɛeslama Malika. Atan tḥemmel-ikem xalti Faḍma Malika. Seg wul imi i yi-d-tettadreḍ kul ass. Ula d nekk ttadreɣ-kem-id kul ass. Tamezwarut-inu d ayla-w, yerna ḥemmleɣ-kem, yerna d taɣribt. Iɣriben akk ɣaḍen-aɣ. Acḥal aya ur nemyaɛa. Ad ikkes Ṛebbi acbab-agi d-izgan akka gar-aneɣ. Ad nuɣal am ass-a di lehna, ad d-tasemt ad nemyaɛu, ad nemlil, ad tesɛuḍ yemma-m, ad tesɛuḍ gma-m, ad tesɛuḍ yessetma. Akka, ncallah. Ṛebbi bxir wa ɛla xir, kem d yelli-m d uɛeggal-im. Aql-i sellmeɣ-n fell-awen akk akken ma tellam. Akka. Siyaḥ Insi, Nadya Ɛli Waɛmer, am teqqar am yeɛfu Ṛebbi, d awal s wazal-is, bla ma ttuɣ ṣṣut ḥlawen. Ṣaḥit a yelli. Ɛad nḥuss tayersiwin. Kenza taqbaylit, am teqqar Allah ibarek. Ṣaḥit. Malika n xali Sliman, am teqqar ṣaḥit a xalti Faḍma. Ṣaḥit, ihi, ad nuɣal tura ɣer tesɣart neɣ le tirage au sort. Ata wigad yellan, yaɣ Amaziɣ ur nessin ara ad iɣer s trumit, ṣafi d netta ara yerwin. Ata Amaziɣ, ɛeddi-d ar da. Ddem-d tin i k-yehwan. Wahi-tt-id yagi Maziɣ bac ad twali. Arju, wahi-tt-id akka, akka. Awelleh ar d Nura Tiqbaylit. Mebruk, Nura. A Nura, d acu i txedmeḍ akka, telliḍ, telliḍ, a Nura. Atriku. Teqqarem berka efk-iyi-t. Tanemmirt-im d tameqqrant, ya Rebbi trebḥeḍ fell-as. Ncallah. Nura Taqbaylit, nanna. Awelleh ar tesɛa zzher, axaṭer tḥemmel taqbaylit. Qqar Rebbi ar tesɛa nniya, tḥemmel taqbaylit, grave. Ad texdem, tettabaɛ-iyi deg wass n amezwaru, tḥemmel akk tiwaqurin. Tenna-yam ssneɣ-tent akk tura tiwaqurin, tebɣa ad d-texdem asefru ɣef twaqurin. A Nura, atan aḥuddu aḥunnu fell-am. Iwumi ara tefkeḍ a nanna? Atan Nura tefreḥ ayenni. Amin Ciku, Saɛid yellan dagi ɣur-neɣ, d inaragen-nneɣ, iqerb lǧiran-nneɣ. Ok, Amin. Ḥucat Nasira, ur ẓriɣ ara wi yettekkin, aṭas i yettekkin a Nasira, tura ad nɣer. Sya Insiya teqqar yiwen kan ara irebḥen, xaṭi, mazal sin nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, attan terbeḥ Nura Taqbaylit, terbeḥ umayna, terbeḥ tikkelt-a. Wellah ar tesɛa zzher, yerna ta, hatta, la transparence, d aqcic amecṭuḥ i tt-id-yeddmen, yerna tḥemmel taqbaylit mliḥ. Idda-yas-d Rebbi lmend taqbaylit. Teqqar kulci mebruk. Nanna, iwumi ara tefkeḍ tura, ttrajun. Maɛlic, maɛlic. Sken-as-ten-id. Atni hi kadut n wass-agi. Hatta tamaziɣt. Amackit. Musawi. Tamaziɣt Musawi. Tissu amackit. Amackit, surtout la photo-agi, hatta. Tamaziɣt Musawi. Kan lqeḍ-aɣ-ten. Mbarka teqqar ilaq ad sɛuɣ yiwen. Kan ad sɛuɣ akk am lila seg Ma trebḥeḍ a xalti Faḍma, amellal daɣen amackit. Tesɛa ṣṣifa teqcict-agi, kan ara ṣṣifa. Ṣaḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, a xalti Faḍma. Issin uli, nesbeggen-aɣ-d, lḥemdullah, as-d-nbeggen ɣef wussan-agi. Ncallah. Wiza Nayt Ceɛlal, mbarka fell-am, nerra taqbaylit, nerra taqbaylit, ur fhimeɣ ara mliḥ. Félicitations Nura Ḥucat Nasira, Ṣaliḥa Afalay, félicitations, ṣaḥit. Yecbeḥ grenat-nni, teqqar Nadia Ɛli Waɛmer lɛali. Lhan akk i tlata. Ad teqqar Nadia Ɛli Waɛmer, ilaq ad t-lseɣ. Ncallah ad trebḥemt, atni. Ncallah. Ad nernu sya ɣer zdat, ncallah, ad nernu. Ad nernu d isteqsiyen, ad wajbent, ad xedment. Amayas Busta yeqqar melmi les leçons n tmaziɣt. Azekka ncallah ad xedmeɣ les vidéos, ay Amayas. Azekka ma yebɣa uḥnin ad xedmeɣ tavidyut tamezwarut ɣef tesleḍt. Donc ɛasset azekka. Ad xedmeɣ deg ṭablu tasleḍt. Lili Nani, azul fell-akent, ɛeslama Lili. Karima Butmar, félicitations, ṣaḥit. Faṭima Saɛidi, teqqar sslam-iw i iḍulan-nneɣ, axxam n Ccix Ɛebdennur. Ncallah ad yaweḍ, Faṭima, ini-as ad ilin, ad walin, ad nezhen, ad sen-yaweḍ srid. Allah ibarek. Atan ad sen-nceggeɛ akk syagi azul. Arwaḥ ziɣ Amaziɣ uɣal-d, bon. Ur ttbanent ara. Ad d-mettini k-yehwan. Ḍewwer-it-id ziɣ, ḍewwer-it-id Amaziɣ. Ur walaɣ ara. Akkenni, akkenni. Karima Butmar, Karima. Mbruk a Karima. Karima daɣen tḥemmel-iyi seg wul. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Kul ass tessawal-iyi. Kul ass, ass kamel teqqar-iyi-d. Ha-tt-an a Karima terbeḥ. Ass kamel teqqar-iyi-d melmi d live, melmi d live. Mačči nettat i d-yennan. Mačči nettat, tura. Yamina Belɛid teqqar azul, azul, Katia. Ncallah, justement, ilaq ad tefkeḍ akk i tlawin-nni-inem. Karima Butmar, mbruk ɛlik, atan ihi trebḥeḍ wagi. Nura Taqbaylit, atan tefreḥ. Fahima Saɛdawi, azul fell-akent, lɛeslama. Farida Nayt Ceɛlal, azul fell-akent merra, azul a Farida, ɛeslama-m. Tesɛi ccwiq n teẓriḍ, ma sha Allah, ḥudden-d. Samiḥa Drisi, azul fell-akent, tilawin lɛali, azul a Samiḥa. Ḥafiḍa Saɛdawi, atan tesseṛwamt-aɣ ssehrat lɛali, kent-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit a Faṭima, tura mazal-d yiwen, ad nẓer anwa i yesɛan zzher ass-agi yid-neɣ. Lili Nani, félicitations, ncallah ad d-tedduḍ a Lili, ad d-tedduḍ a xalti Naṣira, ad ddun wiyaḍ. Uqbel. Tayeḍ, mazal abrid nniḍen. Tlata kan axaṭer yella. Tlata. Yamina Belɛid, mebruk i tigad i irebḥen. Ṣaḥit, a Yamina. Bukarru Faḍila, azul fell-akent, ɛeslama, azul fell-am. Pirol Rams, félicitations. Félicitations i tidak irebḥen, mazal-d yiwen tura yid-neɣ. Iman Arkam, azul fell-akent, azul a xalti Faḍma, ɛeslama-m a Iman. Ẓriɣ ara xalti Faḍma, ma tebɣiḍ akka ad d-tawiḍ asefru neɣ acewwiq nniḍen. Neɣ d asefru. Ruḥ. Ad cekkreɣ tiqbayliyin, yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, ya sut nnif d lḥerma, ṣṣifa ḥurra, cebbaɣ-kent ɣer tbeldiyin, lqedd fi terna llebsa, zzin mesrara, lḥenna amzun d tisekrin, wi bɣan ad yexḍeb ssinna, ad yernu lefhama, laṣel-nsen d timaziɣin, ma yekseb-itt yak d ssɛaya, ad yeṭṭes ihenna, akka i ixeddem i lmumnin, nnif rnant leḥdaqa, ad ttḥezzibent i lwaldin. Am yeɛfu Rebbi, ṣaḥit. Bon, Sonia Aɛrab, neɣ wid iketben akken ad teqqar melmi d la révision, a massa. Azekka, ncallah, ad xedmeɣ la vidéo, Sonia, ilit di ttiɛad, tezzuzremt irkul i warrac, ad xedmeɣ tasleḍt, azekka, ncallah, ad xedmeɣ kan tasleḍt, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣer tefyirt tuddist, tesɣunin n usagel d wayen nniḍen irkul i teɣram. Iman Arkam, azul fell-akent, azul a xalti Faḍma, ɣriɣ-t-id. Katia Menṣuri, kulci mebruk i tid irebḥen. Ṣaḥit a Katia. Karima Boutmara teqqar, oh, merci beaucoup, là, je t'aime vraiment. Ulac fell-as a Karima, testahleḍ. Iman Arkam, kulci mebruk tid irebḥen. Ḥucat Naṣira, am yeɛfu Rebbi a xalti. Fahima Saɛdawi, am yeɛfu Rebbi. Siyaḥ Insi, am yeɛfu Rebbi. Iles-im d aẓidan, awal-im ur t-regguɣ ara. Ṣaḥit. Tɛuzz Rebbi ɛla ǧiha, ula nekk ḥemmleɣ-kent akk tiwaqqurin lɛali. Tiberraniyin irkul, akk tiqbayliyin. Akka, tamaziɣt n ddunit. Ama di lɣerba, ama di tmurt, ama berra. D yiwen akk, ɛzizit akk. Akk tilawin lɛali, akk tiqbayliyin. Tuɛiḍ akk, nekk tent-id-gliɣ merra deg yiwen, sin i sɛiɣ isefra ddant-d akk teqbayliyin. Irsal ṣṣura, azul a massa, azul a tiyemmatin, azul, irsal ṣṣura, Malika n xali Sliman, am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma, ṣaḥit. Pirul Rams, a massa, Iman Arkam, talwest-iw, atan axxam-iw, ttwalin-d en famille, ok, azul fell-am a Iman Arkam, atan ay acki teslit-nwen i tt-ḥemmleɣ Suhila, aḥuddu aḥunnu fell-as, ḥemmleɣ tiṭ-iw, Allah ibarek, azul fell-awen d aḥmayan. Nutni Max, mebruk fell-akent, tigad i irebḥen, ṣaḥit. Maziɣ Sɛidi, azul fell-akent, azul. Maziɣ. Ini-as azul. Ini-as azul d aḥmayan. Seg tmaziɣt Musawi. Ar myal yiwen. Samiḥa Drisi, ttsellim mliḥ ɣef Mbarka akked Nna Faḍma, ad yaweḍ a Samiḥa, slant-am-d. Amek yelha ad thedreḍ akka srid i walbeɛḍ, c'est un plaisir. Ana cedhaɣ-tt, acḥal ur tt-ẓriɣ ara Samiḥa. Ay teqqar yemma-k azul a yemma-yiw lɛali, ini-as azul a yemma-yiw lɛali. Azul a mama. A mama, a yemma-yiw lɛali. Ha-t-an. Ula d wagi mama i yeqqar. Alma meqqrit cwiṭ. Akka. Yegra-yaɣ-d yiwen, ad yuɣal Maziɣ. Arwaḥ ziɣ a Maziɣ, arwi-tent akk lɛali. Ad nẓer anwa i yesɛan zzher d aneggaru. Ad teqqar je vous aime, vous êtes adorable, wallah. Ṣaḥit, Faḍila, ula d nekk ḥemmleɣ-ken. Awi-d ziɣ d acu, anwa wagi Maziɣ? Akli n tmurt, si Kanada. Baqbu di bɛad. Ula d wagi iḥemmel taqbaylit. Wagi iḥemmel taqbaylit, ulac-it dagi. Wagi ur iẓerr ara, ur s-tteffɣen ara les lives, d acu yettnezih kul ass. Ikeččem-d umbeɛd, daymen yettaǧǧa-d les commentaires, salaf Mbarka, wagi d-isalen fell-am. Ussan-agi inek daɣen xalti Faḍma tuɣal d tawacult-nneɣ. Inek kra n win d-itteddun d tmaziɣt Musawi, kra n win iḥemmlen tamaziɣt Musawi, yuɣal nneɣ. Akka i d-yenna. Yeqqar lmeɛna targit. Amek ara yels atriku? Ala ttwaxdamen i yergazen i tlawin, normal. Yergaz ad s-nefk amellal d wagi d nniḍen. Nekk xalti Faḍma. Wayi n Butmerni. Ruḥ, atan tebḍa-yakent. Nura taqbaylit. Hata Nura. Hata Nura. Atan terwel akk seg wafad. tefki walbeɛḍ. Ala, lfaz as-ten-yefk, ad d-as-tawi. Ala, mebruk fell-as. A Nura, anda-kem akka trewleḍ? Tesɛa zzher, a yelli. A wellah ar tesɛa, maca, meɛna d taqcict lɛali. Lɛali-tt, lɛali-tt. Ḥafiḍa Saɛdawi, d acu tenna? S lehna-nsent, tid irebḥen, leɛquba ɣer wiyaḍ, ncallah. Ncallah. Kamer ttafeɣ ad trebḥem akkit, de toute façon, ma yella nedder, mazal timzizlin nniḍen. Ad teqra wraɣ am kanari. Voilà, amek i kanari-nni tesɛiḍ akken, a xalti Nadia. Karima terbeḥ déjà, félicitations. I tid ay irebḥen déjà. Ad tefk i walbeɛḍ. Ṣaḥit. Mačči d atriku-yagi i yelhan, d les couleurs-agi i yelhan. Ad kem-iɛuzz Rebbi a xalti Faḍma. Maziɣ Sɛidi, atan s taḍsa. Wiza n Ayt Ceɛlal, mebruk fell-awen, wigad i irebḥen. Ṣaḥit a Lwiza, Ḥucat Naṣira, félicitations pour tous les gagnants. Ṣaḥit a xalti Naṣira, leɛquba yakk ar wiyaḍ, de toute façon mazal. Nniɣ-d mazal timzizlin, ncallah ɣer zdat. Mazal akkagi, ncallah ad iketter Rebbi lfuruḥ, ad nettemlili tiswiɛin n lxir, ma yebɣa uḥnin. Ad uɣaleɣ. Kan seg ucrur, seg uɛsaḥ, seg uḥrur, tikli, hada lḥemdullah tenǧeḥ. Aywa, mecwar s tikkelt, tikkelt nniḍen daɣen, ad ddu. Kan akken alma rebḥen akk. Alma rebḥen irkelli. Nebɣa ad naweḍ s imi n tizi. Ncallah. Ncallah, ad kem-iweffeq Rebbi, ṣaḥit. Teqqar Samiḥa Drisi, ula nekk cedhaɣ-kem. Ṣaḥit a Samiḥa. Ncallah ad kem-ẓreɣ mi d-tusiḍ. Lili Nani, félicitations wid akk irebḥen, ṣaḥit a Lili, leɛquba irkel ɣur-wen, nniɣ-d mazal lxir ɣer zdat. Tikwal akka d les t-shirts, tikwal d tiqendyar n Leqbayel, tikwal akka c'est des cadeaux symboliques d lkettan, neɣ lmuhim yesɛa la relation neɣ assaɣ d teqbaylit. Lemḥibba i trennuḍ. D ṣṣeḥ, d tidet, ma ihwa-yas lḥaǧa tameẓyant. Meqqret, teɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaliḥa Afalay teqqar, on apprécie beaucoup lqeɛda avec vous. Ula d nekkni nennum-iken a Ṣaliḥa, wulfeɣ tkeččmeḍ-d akka am yal tikkelt. Ḥemmleɣ ad ɣreɣ isem-im. Ur ẓriɣ ara ma yella d acu ara d-nernu, neɣ xalti Faḍma Taɣzuti, Nadia, azul fell-akent, je suis en retard. Voilà, Nadia. Wellah ar tɛeṭṭleḍ. Ini-as almi nefreq akk lewziɛa. Aɣer-d kan wigi d-yeggran akka, xalti Faḍma. Ddem-iten-id. Ẓriɣ ur d-teqqareḍ ara. Ddem-iten-id ad d-ɣreɣ akken ad ẓren belli nura-d akk ismawen. Ad teqqar Ḥucat Naṣira, wi ixedmen les t-shirts-agi. Wi ten-ixedmen d yiwen n Tezmalt, Ṣalaḥ, ad t-snemmreɣ aṭas, aṭas, ibudd-iyi-d neɣ yefka-yi-d yiwen i nekkini. Ass-agi wwiɣ-d ar ɣur-s tlata, nniɣ-as ad ten-xedmeɣ d arrazen, inek ma yella wi yebɣan ad yaɣ neɣ ad s-d-xedmeɣ, yerni xeddmeɣ axeddim lɛali, muqel ltissu-nni-ines, mberka. Mačči d lkettan-is, mačči d lḥaǧa kan akka. Ɣlayit cwiṭ ihi, wellah ɣlayit cwiṭ. Lɛali-t ltissu-nni-nsen, yelha mliḥ. Lɛali yenza ɣali. Akka. Lɛali yenza ɣali. Akka, d tidet. Lɛali daymen ɣli. Ha-tt-a yiwet nniḍen. Rju kan ad qerbeɣ. Nabila Ɛmaruc, ha-tt-ah. Dommage ur d-yeddi wara yisem-im. Ur d-yeddi ara. Bahya Yeḥyawi. Ur d-iddin ara, mer ad yili ad d-kecmen tura. Ɛesker Neǧma. Ḥucat Naṣira. Xaṭer yezmer tikwal ad k-yekcem cciṭan, ad s-tiniḍ balak siyaḥ insi. Aṭas i tekteb a yessi, meɛna, wigad akk i d-ixedmen ketbeɣ-ten, tagi d tasɣart i s-qqaren. Wigad akk d-yufan isteqsiyen tekteb-iten. M, M B. Bṣaḥ tlata tɣawsiwin i yellan. MMB. Isem-is Mbarka At Bukerru. Maɛlic. Kehnuna Mam. Maɛlic. Kahina Sɛidi. Kahina Sɛidi. Taɣzuti Nadia. Nadia Nina. Ncallah. Izem Kabir. Ɛebdeslam Bunadi. Bunadi Ɛebdeslam. Maziɣ Sɛidi, ur terbiḥeḍ ara Maziɣ. Kečč i d-irefden ur terbiḥeḍ ara. Dommage. Lili Nani. Yella yisem-ik a Maziɣ. Yettaḍsa. Maziɣ Sɛidi yettmarki. Kenza, dommage, nniɣ-d i widak ur yerbiḥen ara, llan akk yismawen. Teqqar Karima, lukan d akadu nniḍen yezmer ad t-fkeɣ, tenna-k imi d-tedda la photo-yim. Ad t-ṭṭfeɣ i nekkini, ṣaḥit a Karima. Merzuq Lfazya, coucou Fazya, anida iruḥ-iyi? Coucou Fazya Ṭerrac, on va pas, azul fell-am a Ṭerrac Fazya. Fazya, Ṭerrac Fazya. Tessneḍ? Di Tezmalt i tella. Wissen, uɣen-tt les Merzuq, cukkeɣ Ccerfa neɣ ala? Puisque les Merzuq, yeɛni. Mačči di Ccerfa, di Tezmalt. Xalti Fazya. Balak. Yamina Belɛid teqqar mbarka xalti Faḍma, Massa Nadya, kunemti d ṣṣeḥ, ṣaḥit a Yamina. Massa ulac-iyi wacu. Suhila teqqar ulac-iyi. Acku ur d-neɣri wara isem Suhila-yi. Iɣab d-ixuṣ yiwen. Ɛni, wissen anida-t wayeḍ? Wellah ar cukkeɣ yeɣli yiwen, iɣ d-tegrin ixuṣ yiwen. 19 i yellan, llan 18. Ilaq ad awḍen, d tidet, Suhila. Ar tikkelt nniḍen, Suhila. Neǧma Ɛesker, asmi ara n-ruḥeɣ, ad d-aɣeɣ yiwen, ncallah. Ncallah. Ad ɛiwneɣ yis, isem-is? Ad ten-ɛaɣ yis, ad ttneɛniɛeɣ di Montréal. Ad terwuḍ aḥewwes yid-i, a Nadya, ncallah, ad neǧmeɛ, ncallah. Ad s-xedmeɣ yiwet lḥaǧa i Nadya, ur kent-id-ttemmaleɣ ara, ma ulac ad tt-id-xedmemt iḍelli alma zwara. D acu, tin-aɣ-d ziɣ mufaǧa'a. Ad yers akken d-nniɣ. Ah oui. Kan tura. Ad nẓer ziɣen, ncallah. Samiḥa Drisi, wellah, tekksemt-aɣ lxiq, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, Nadya, ulac fell-as, Samiḥa. Maziɣ ay qqaren-aɣ a Nadya, u yerna hrawit azal-iw swaswa. Ah, wellah ar amellal n azal-im. Amellal-nni telf azal-im, dommage. Twalaḍ? Ini-as i wakli n tmurt. Ruḥ kan, wwet-aɣ-d yiwen azekka, wwet lɛali. Ɛelǧi, ini-as i wakli n tmurt, ad t-yefk di Kanada i yella, ma yeqbel wakli n tmurt, yerna yesɛa ul d lɛali. Wagi netta n Uqbu, di Kanada i yezdeɣ. Daymen yettkumunti, daymen iḥemmel tamaziɣt mliḥ. Mačči ɣef win ixeddmen. Win i irebḥen wagi. Win i irebḥen wagi. Ih, win i t-id-ixedmen. Wagi t-id-ixedmen daɣen n Tezmalt. Tezmalt iqreb. Iqreb, ih. Wagi i irebḥen akka, n Uqbu, yezdeɣ di Montréal, di Kanada. Daymen yettkumunti. Ini-ak ma ulac-iyi ḥaca ma, ini-as ihi trebḥeḍ. Azekka ṣṣbeḥ iban ad yekcem ad inezzeh. Yeẓra yakk wigad d-icennun, yeẓra wigad, yeḥfeḍ akk, yesteɛref ccɣel s leɛwayed iwaquren. Dɣa asmi d-nexdem akken ticraḍ-nni neɣ acu, yefreḥ, d ayen akka i ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ lɣaci d argaz neɣ d tameṭṭut ad d-ikecmen, ad nesqerdec akka yeɛnan timetti. D ayen lɛali, d argaz neɣ d tameṭṭut. Akka, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nesqerdec timsal i ɣ-yerzan irkelli. Qqaren ma nefka awal i lɛeqqal, ad ddmen aɣerbal, ad yefru lḥebb d ukerfa. A wid iweddzen awal, yettgallan jmaɛ liman, ad t-rrun tijemmuɛa. Am yeɛfu Rebbi. Nadya Teɣzut, ya teqqar ruḥeɣ ɣer tmeɣra n cuisine Xaled. Yah. Am ack-it daɣen Xaled-nni, ack-it. Ad yesserbeḥ Rebbi akk imukan i wigad iɛedlen, ncallah. Ad ten-yessiweḍ Rebbi. Ncallah. Ncallah ya Rebbi. Atan ulac aseggas. Atan, semḥ-iyi a xalti Faḍma, teqqar Ṣaliḥa Afalay, nekk ma yella rebḥeɣ bɣiɣ tafunart am tinni tettlusumt. Tḥemmel mliḥ tifunarin-agi. Muqel a Ṣaliḥa, melmi d-tusiḍ wellah ar d am-d-nbudd tafunart-agi. Yak tenniḍ-d ad nemlil ar lqahwa-nni, ncallah ma ɣezzif leɛmer. Atan am d-nawi yiwet tfunart, kkes aɣilif. Ad tesɛu, tḥemmel tifunarin-agi, ɛeǧbent-as. Ruḥ-d kan a Ṣaliḥa, lɛeslama-m, tafunart sɣur-neɣ. Yamina tettaḍsa, Yamina Belɛid, mbarka, isem-is Ɛelǧiya tettaḍsa. Ad teqqar Merzuq Fazya d tawaqurt, tezweǧ ar Tezmalt, Faḍma d yelli-s ɛemti-s. Tagi d-tenniḍ. Yelli-s xali Yeḥya Welhacem, weltma-s n taklit-nni n At Lhacem, tezweǧ tis snat ar berra, yelli-s xali Yeḥya. Zahra Tessawsan, ansuf yes-wen, je suis en retard, c'est dommage, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ɛeslama-m a Zahra Tessawsan. Ssarameɣ bxir i telliḍ. Aya, azul fell-akent, ɛeslama-m, aya. Tekteb aya, aya. Ẓriɣ ara, Maziɣ, uma tessiwḍeḍ ass-agi ad tesrebḥeḍ amulli-nni-ines? Amulli. Asma. As-iniɣ, as-iniɣ. As-iniɣ ad tenǧem bon anniversaire, ass-agi l'anniversaire. Ini-t-id s tmaziɣt, amulli. ameggaz. Akken ay uḥric, amulli ameggaz. Nutni ma ksam teqqarem berka, ma labas? Labas, ḥemdullah. Ṣaḥit mi Ṣaḥit, nutni ma Ṣaliḥa Afalay teqqar, ncallah, avec plaisir. Neǧma, ya. Ṣaḥa l'anniversaire-im a yelli. Ass-nni amulli ameggaz. Amulli ameggaz a Neǧma syagi. Amulli ameggaz, teɣzi leɛmer, ncallah. Ṣaliḥa Afalay, ad d-taseḍ aseggas-a neɣ ur d-taseḍ ara? Amin Ciku, deg wacu timzizzelt ɛni txeddmem? Kul tikkelt ɣef wacu, Amin. Nefka-d tlata n yisteqsiyen, yiwen, anwa-t ṣṣaneɛ amezwaru di taddart Iwaquren? Wis sin, amek i neqqar i lǧar s tmaziɣt? Tufiḍ-t-id seg yerna tenniḍ-d inaragen-nneɣ. Yenna-k wigi d inaragen-nneɣ, d lǧiran-nneɣ di Tezmalt. Inaragen d lǧiran. Asteqsi wis tlata d winna sufella n lleft qqaren-as aharfilm, yal yiwen amek i s-yeqqar. Yesɛa mliḥ l'oméga 3. Xalti Faḍma, ad ɣ-d-tawiḍ akka acewwiq nniḍen? Ur ẓriɣ ma d acewwiq neɣ d isefra i yelhan. Kif kif. Acewwiq aql-i bḥibḥiɣ ass-agi. Nniɣ-as a ṭṭir ad k-ceggɛeɣ ɣas ruḥ, anida k-uzneɣ terseḍ. Sellem-iyi ɣef Leqbayel s idurar yakk d sswaḥel. Zur-iten-id akken ma llan, ḥader ur ttaǧǧa yiwen. Bded-asen tawwurt tawwurt, wi xaqen akk sedhu, tesfeḍ-asen akk imeṭṭawen. Zwir-d di lwaldin-iw yakk d leḥbab-iw, glu-d akk lǧiran-iw. Ad ḍelbeɣ leɛfu seg-sen yakk widak nessen, ar d ad-nemsemmaḥ seg wul. Ttxil-k ad tqeddmeḍ cwiṭ, ɣas zwi tacḍaḍt, sellem-iyi ɣef yiɣriben. Efk-asen azul d aḥmayan n tyemmat i ten-iṛebban. Tacḍaḍt n nnbi fell-asen, ar d-uɣalen bxir s axxam. Ad temlil tasa d way turu, am ass n lɛid ameqqran. Gi ttemɣafaren medden, ad yemḥu ddnub win yeslan. Gi ttemɣafaren medden, ad yemḥu ddnub win yeslan. Yeɛfu Rebbi, ṣaḥit. Maziɣ, ad d-bduɣ yis-k, ass-agi ad d-bduɣ deg umecṭuḥ, ad d-yini awal n taggara. D acu ara d-tiniḍ a Maziɣ? Sellem akk ɣef wigad tḥemmleḍ. Sellem akk xwali-k. Ad sellmeɣ ɣef yemma, ad sellmeɣ ɣef xalti. Xali-k. Ad sellmeɣ ɣef xali. Hder. Hder. Ay, ṣebḥan, maɛlic. Ini-as ad selmeɣ akk ɣef wigad ḥemmleɣ, ḥemmlen-iyi. Ha-t-an ihi dayen. Am teqqarem ad ɣ-d-tawiḍ asefru ɣef tmeṭṭut. Amek ad d-iniɣ, tameṭṭut, isefra yeɛnan akk tilawin. Ayen d-nniɣ, Akka Farida, oui, t'as le jeu. Mazal ussan ar zdat a Farida, ncallah ad trebḥeḍ. Ncallah. Inada wul-iw ya txeyyaq, yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Ur yeɛlim ḥedd ɣas Rebbi. Oh. A win ixelqen ireẓẓeq, ɣur-k i nɛelleq. Sekneɣ tafat ma nwali. Oh. Bezzaf i nɛebba nxaq, negguma ad nefreḥ, ulac wayen ad t-id-nefli. Oh. Yella Rebbi d arezzaq, ɣur-s ay nɛelleq, ad yefru merra tigi. Oh. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Faḍma, meqqar-d-iyi acki ṣṣut-im. Samiḥa Dris, am teqqar am yeɛfu Rebbi, ncallah, bravo. Yamina Belɛid, am teqqar am yeɛfu Rebbi. Ḥucat Naṣir, am teqqar acki ṣṣut-im, Allah ibarek. Karima Butmer, am yeɛfu Rebbi, ncallah, merci beaucoup, ad kem-yeḥrez Rebbi, ncallah. Am teqqar Faṭima Sɛidi, Nna Faḍma, am yeqqar Kiki, Nna Faḍma, ḥemmleɣ-kem. Kiki, mmi-s n Yasin. Kiki. Mmi-s n Yasin. Arezqi lɛali, mecṭuḥ, ṣaḥit a mmi lɛali. Merzuq Lfaz. Ncallah. Merzuq Lfazya teqqar yemma tḥemmel-ikem aṭas, tettabaɛ-ikem-id kul ass, teqqar ssarameɣ ad s-txedmeḍ l'invitation yiwwas ɣer dinna. Ncallah, Lfazya, avec plaisir. Teqqar d yiwet i kem-yettabaɛen aṭas, teqqar tebɣa ad tili yiwwas dinna s lferḥ. A Fazya, ini-as ad d-truḥ melmi s-yehwa. Contacte-iyi-d kan di Messenger, Tamaziɣt Musawi. Ṣaliḥa Afalay, si Dieu veut, si les portes sont ouvertes pour nous. Ncallah, Ṣaliḥa, ncallah ad yebɣu. Cukkeɣ ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. Ad fkeɣ awal i Mbarka, d acu-t wawal-im n taggara? Nekkini ad sent-iniɣ mebruk i wigi i irebḥen akka itrikuten-agi. Kemmini daɣen ṣaḥit imi d-txedmeḍ timzizzelt. Ad sellmeɣ akk mi llant ttabaɛent-d mliḥ tadwilt-agi. Tigi d yessi-s n xali Ɛebderreḥman. Nsellem fell-asent aṭas. Tanemmirt a Mbarka. Xalti Faḍma, awal-im n taggara. Faḍma, tekkseḍ-aɣ lxiq, mi kkseɣ akk lxiq, nettɣani ɣ-d-yettuɛun. Aql-i ad sen-fkeɣ akk azul d aḥmayan sɣur-i, ad ten-yecfu Rebbi, wigad iḥussen, igad iṣeḥḥan, ad ten-iɛassen Rebbi, win nesɛi ara s-yefk Rebbi, win yesɛan ad s-iḥrez Rebbi, ad d-yerr Rebbi ɣer lebxir wa ɛla xir, ad ɣ-issufeɣ Rebbi leɛtab ɣer tafat, ad ɣ-yefk Rebbi dderya iṣelḥen, ad nečč lmenfiɛa, ncallah ya Rebbi. Nekkini d acu ara d-iniɣ tura, nekkini axxam-agi atan, awa tura d axxam-iw. Lɛeslama. Win i yi-ḥlaǧen, ḥemmleɣ akk win i yi-ḥlaǧen. D axxam-nwen, bien sûr, d axxam n teqbaylit, d axxam-nwen. Sslam akk i yimawlan-iw akken ma llan, i yessetma, i tmeṭṭut n Muḥend Usɛid Newwara d warraw-is, i Sliman d warraw-is, Suhila d yemma-s. I Faṭima d warraw-is d uɛeggal-is, i Mesɛuda, i weltma d warraw-is d uɛeggal-is, i Ḥmed, ad ten-id-iniɣ s yismawen, watmaten-iw Sliman, Ḥmed, Maṣi, Mesɛuda, arraw-is, argaz-is, tameṭṭut n Muḥend Usɛid Newwara. Ur ttuɣ ula yiwen, win ttuɣ ad iyi-isemmeḥ, li Sɛidi, merra leɛmum-iw, tilawin-nsen, arraw-nsen, kamila, mačči d yiwen ad t-id-nadder, win nettu ad aɣ-isemmeḥ. Akka. Tanemmirt-im. Ula d nekk ttuɣ kra akka, yeɛni ur ilaq ara ad ḥettbeɣ yiwen yiwen. Xaṭer ad tettuḍ, ad tettuḍ. Win ad tettuḍ, ad tettuḍ. Ad sellmeɣ akk ɣef la famille Sɛidi yellan di Fransa, surtout Naɛima, Bexxi, Zaki, Zaki d Salwa, ttaleɣ mliḥ fell-awen. Ɛmar, yellan di Marikan, ad wen-iniɣ akk azul fell-awen d Mhenni-nneɣ. Mhenni n Dda Yeḥya d Zwina. Akka, ncallah ur tettumt ula yiwen. Ncallah. Ɛmar Sɛidi, atna dinna aṭas. Zaki isem-is Sɛidi, Ɛmar Sɛidi, Lemhenni Sɛidi. Win ad d-tebduḍ aṭas. Aṭas, ṣaḥiḥ. Ttaleɣ fell-awen daya. Wagi ad aɣ-d-yettabaɛ. Mmi-s xali Welɛid n Dɛu. Maṣi neɣ isem-is ur ssineɣ ara, isemḥen. Sin waqila. Maṣi. Akk iɣriben anga ma llan, aql-aɣ nettayyal-asen akk tasa. Akka d tidet, nṛebba-d fell-asen tasa akken qqaren, d tidet. Nekk ad d-iniɣ, bon, ass-agi tuci-yi yiwet n Tizi Uzzu, tceggeɛ-iyi-d amisaj seg lliɣ awennit, tenna-k aseggas-agi yemmut wergaz-is, temmut weltma-s, ur ẓriɣ ara wis yemmuten nniḍen, tlata i s-yemmuten aseggas-a. Tenna-k d kemm a Tamaziɣt Musawi i yettekksen kan lxiq. Tenna-k deg wasmi i kem-ssneɣ, d kemm kan s yisem i ttekkseɣ lxiq, i tettuɣ cwiṭ lhemm-iw. Ad m-d-iniɣ, ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber, ncallah. Ur tekfi wara ddunit, tettkemmil, ɣas akken lǧerḥ yewɛer, tasa teqreḥ, meɛna tudert tettkemmil, yelha usirem. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw nekkini i yimuḍan akken ma llan, dɣa widak ur yezmiren ara ad ffɣen seg yixxamen-nsen. Nessaram nekkes-asen ahat ulamma ciṭuḥ ɣef wulawen-nsen. Ma yella d acu i d-necceḍ nnig wul, surfet-aɣ. Ma yella nweqm-d, lḥemdullah, d timlilit i wakken ad nekkes lxiq, mačči ad nemyernut lxiq. Nniɣ-d nessaram walu kan 5%, nessaweḍ ad nekcem s ulawen n yemdanen. Ma yella d acu i d-nettecceḍ d srid, d tilawin yesɛan nniya i d-nettawi, ulac ccer deg wulawen-nsent, ḥemmlent kan taqbaylit, sɛant la confiance deg-i, rzant-d ɣur-i, ula d nekk ḥemmleɣ-tent, ur ttakeɣ ara afus deg-sent, nniɣ d tilawin. Ar tufat ma yebɣa uḥnin.